Terima kasih Pastor John, Jonathan. Thank you so much. Tuhan kita Tuhan yang baik. Amen. Tuhan kita Tuhan yang baik. Tidak ada apapun yang mustahil bagi Tuhan. Semasa anda nyanyi ya, karena salibmu ku menang. Saya rasa siapa di sini betul-betul percaya kamu menang kerana salib Tuhan. Percayakah? Kalau percaya macam watching football kan, emosi sangat tinggi. Tapi emosi seperti tak tinggi. Emosi biasa. Karena salibku ku menang. Tak ada emosi lagi. Hei, hanya ada emosi the dancer saja. The singer saja. Kita semua spectator, betul. Kita mesti percaya dengan segenap hati kita ya. Tuhan adalah Tuhan yang boleh buat mujizat di antara kita. Saya tahu saya akan start preaching shortly. Tapi saya mau mendorong anda sekalian ya saudara-saudari. Untuk percaya Tuhan Yesus dengan segenap hati. It's not a figment of your imagination. God is not a figment of your imagination. Bukan hanya iminajasi kita, tapi sebenarnya bukan fikiran saja ya. Sebenarnya Tuhan lebih benar, lebih real daripada kita semua. Amen. Apa-apa yang kita mengalami kalau mengundang Yesus come and do a miracle, buat mujizat di antara kita. Tuhan kalau kita percaya semua pasti boleh buat, semua pasti menang. Kita menang dalam semua hal. Tidak ada apapun yang kita boleh gagal. Amen. Walaupun tersengkat di satu tempat, kita tidak boleh gagal. Kerana kita ada Tuhan yang menyertai kita. Kita ada siapa? Roh Kudus yang menyertai kita. Percaya? Minta maaf. What time am I supposed to finish? 11:30. Good. Can I have the keyboard, please? Please play. Thank you, Jesus. Give me a little bit time. I just want to pray for you. Saya mau berdoa untuk anda sekalian ya. Apa-apa rintangan yang anda mengalami, kita mesti mengatasinya semua. Amen. Kita mesti mengatasinya. Kita tahu lagu ini. Tak terbatas. Tahu lagu itu? Old song. Tak ada apapun yang boleh membatas kita. Kerana Tuhan menyertai kita. Saya rasa dalam hati saya ada di antara kita ini yang mengalami cabaran-cabaran yang besar. You are going through great challenges. Yang pegang tangan kita adalah Tuhan. Kalau Tuhan melepasi tangan kita, tidak apapun yang boleh terjadi ya. Nothing can happen. Nothing can happen. Hanya Tuhan yang boleh menolong kita menang. Hanya Yesus dan hanya Roh Kudus yang menyertai kita yang boleh membuat kita menang dalam semua hal. Amen. While the musician get ready and maybe one of the singers can help me. You know, saya ada buat itu testimony dulu kan. Semasa saya anak, selepas dia habis first degree, buat second degree. Dia tidak tahu undangan negara Amerika dengan baik. Dia mula-mula belajar itu. Dia first test, the first test itu tidak masuk dalam grade. Untuk mereka mengetahui di mana tahap mereka ada ya. What standard you are in. Makannya 25 atas 100 dah. Dia dalam semua hidupnya selalu first A plus A itu macam. Pertama kali dia gagal 25 atas 25%. 25 over 100. Kan dia terkejut. Dia menangis. Dia shake. Tangannya shake kan. Tak boleh macam ni bergerak macam ni. Kerana dia terlalu stres tau. Young boy, young man, but his hands shivering. Tidak boleh buat apapun.
Dia berdoa di depan Tuhan. The first term, because dia sangat takut dah, dia belajar pun macam tersekat tau. Shock. He's not able to do it. Dia dapat B. Dia tahu dalam hati dia, kalau saya dapat B, saya tidak boleh berjaya. Saya mesti dapat A. Roh Kudus, Tuhan boleh tolong saya kah? Dia berdoa hari demi hari. One thing about God, Tuhan akan jawab, tapi dia tunggu hanya doa kita, keinginan hati kita, the desires of our heart naik ke tahap tinggi. The cup must overflow. Itu zaman itu mesti dalam kita, keinginan kita mesti mengalir keluar macam itu. Masa itu kan dia belajar. Masa dia belajar buku biasa, dia punya undangan buku dia baca. Masa tiba-tiba dia rasa macam langit di atasnya macam terbuka. Pengaliran macam waterfall tau. Refreshing. Seperti Tuhan memberi satu pengertian yang luar biasa. Tiba-tiba dia mulai memfahami semuanya. Hikmat yang baru dibagi kepadanya. He's got that amazing wisdom of God. Dia baca, dia boleh, matanya terbuka, dia boleh melihatnya. Apa yang susah dia boleh melihat. Macam maths problem, dia semuanya dia tahu. Dia belajar cepat. Itu yang luar biasa. Dia pergi duduk examination 1.5 hour exam, he finished in 20 minutes. Orang ingat dia ini memang gagal, tidak tahu dia punya, tapi dia pass one of the top grades. Itu kan kerana Roh Kudus mengalir hikmatnya. Kalau kita ingin Roh Kudus, apa-apa cabaran yang kamu melalui, Tuhan bukan satu orang, sesiapapun yang cari wajahnya, Tuhan akan yang buat yang luar biasa. Kita mesti percaya. Terbatas kuasa-Mu Tuhan. Thank you Lord. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagimu, itu sangat mungkin bagimu. Terbatas kuasa-Mu Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagimu, itu sangat mungkin bagiku. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Kuasa Tuhan yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Just the music playing. Kerakashadarabasandarabasandah. Apakah cabaran yang kamu melalui? Adakah kesakitan?
Anda mau disembuhkan oleh Tuhan? Do you want God to heal you, to deliver you? Apakah cabaran yang Anda melalui dalam kehidupan? Tuhan kita Tuhan yang berkuasa. Music soft a bit. Tuhan kita Tuhan yang luar biasa. Berdiri di mana kamu ada sekarang. Walaupun kamu menuntun kita ya, di rumah atau di sini. Berdiri di mana-mana kamu ada. Lift up your hands to God. Berdoa di depan Tuhan. Tuhan, saya percaya kamu nak satu hal yang luar biasa. If you want your miracle, kamu nak mujizatmu. If you want your miracle, stand on your feet right now and receive your miracle. Berdiri di atas, berdiri dan menerima mujizatmu. If you want your miracle, whatever miracle you want, semasa kamu berdiri, kamu mengatakan kepada Tuhan, Tuhan, saya percaya, saya akan menerima. When you stand and you receive your miracle, you are saying, God, I believe, I receive my miracle. Thank you Jesus. Menerima sesiapa pun yang nak mujizatnya. Berdiri sekarang juga. Sekarang apa-apa mujizat you nak, whatever miracles you want right now, stand on your feet and receive. Berdiri dan menerima daripada Tuhan. Receive from the Lord. That's nothing is impossible. Adakah kamu nak visa Tuhan Yesus? Ada kunci di tangannya, the keys of David. Dia boleh buka jalan, tidak ada sesiapa pun yang boleh menutupnya. Buka pintu, kuncinya di tangan Tuhan Yesus. Thank you Jesus. Softer your music. Thank you Lord Jesus. Semasa Tuhan Yesus membuka pintu. Thank you Jesus. Buka pintu. Yesus membuka pintu. Thank you Jesus. Receive your miracle. Right now where you are standing, receive your miracle. Receive your healing. Thank you Jesus. Menerima kesembuhan yang luar biasa. Receive. Apapun yang susah, Tuhan akan membuatnya menjadi senang untukmu. Melihat jawapan daripada Tuhan. Melihat, see your answers, not your problem. See your answers. Melihat jawapannya. Melihat apa yang Tuhan mengatakan. Thank you Jesus. Melihat sekarang. Melihat sekarang. Father, we just thank you. Roh Kudus, oh Bapa di surga, kita bersyukur di depan-Mu Tuhan. Kita berterima kasih Tuhan, kerana Engkau Tuhan boleh membuat yang luar biasa. Apapun yang kita tak berdaya Tuhan, dengan hati kita, dengan tangan kita tak berdaya. Tetapi Tuhan, dalam nama Yesus, siapapun yang melalui rintangan atau cabaran-cabaran yang luar biasa, Tuhan Yesus, kamu boleh membuat yang lebih kita boleh menangnya, yang lebih luar biasa daripada cabaran itu, yang lebih luar biasa daripada rintangan itu. Whatever sicknesses, walaupun apa-apa kesakitan, walaupun cancer, apa-apa kesakitan, terima kasih darah domba Yesus yang luar biasa, yang mengalir dari kayu salib, yang luar biasa, dicurahkan di atas kita Tuhan. Kami percaya Tuhan. Mari kita semua mengatakan, saya percaya. Saya percaya. Saya percaya. Saya menerima mujizat saya. Terubusan saya. Saya menerima mujizat saya. Mujizat itu saya punya. Terubusan itu saya punya. In the name of Jesus, dalam nama Yesus. Saya rasa seperti satu udara, ada satu glory, kemuliaan Tuhan. Receive your miracle. Menerima dalam nama Yesus. Ya Aba Bapa di syurga, dalam nama Yesus, kami berdoa Tuhan Yesus.
Buka mata penglihatan kami Tuhan. Supaya kami boleh melihat Bapa. Buka telinga kami Tuhan. Supaya kami boleh mendengar Tuhan. Jamah hati kami Tuhan. Supaya kami boleh mengerti. Mengerti semuanya Tuhan. Buka Tuhan. Open up Lord heavens for us. Syurga dibuka. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Thank you. Thank you. Mari bagi mereka semua satu ketupan tangan. Roma 8. Roma 8 itu is, I love the book of Romans and especially Romans chapter 8. Saya sukanya karena itu yang luar biasa. Roma 8 ayat 1 mengatakan, demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus. Saya mau mengatakan kepada anda sekalian, firman itu dalam Roma 8 ayat 1 itu bukan sepenuh, bukan tidak habis, the halfway. It's not finished. Tak. Adakah anda sedar? Kalau saya tulis dalam bahasa Inggris yang mengatakan there is therefore now no condemnation, penghukuman ya, to those who are in Christ Jesus. Tidak ada full stop sana, ada koma saja. Maknanya ayat itu berterusan. Who do not walk according to the flesh, yang tidak berjalan mengikuti daging, but according to the Spirit, tapi mengikuti roh. Kalau kita baca setengah ayat, kita tidak mendapat maknanya dengan sepenuhnya. This is very dangerous, sangat bahaya tahu. Mengapa? Kalau kita mengatakan tidak ada penghukuman, kalau saya ada di dalam Kristus Yesus, saya boleh buat apapun lah. Buat jahat pun tak apa. No condemnation, I can do anything I want. Adakah ayat firman itu mengatakan begitu? Jadi kita mesti mengerti sesuatu ya. Bahasa Indonesia ada banyak perkataan yang kita tidak cakap dalam bahasa Melayu. Kita kan duduk di Malaysia. So kan ada banyak perkataan-perkataan yang berbeza kan. Kalau you cakap undang, bahasa Indonesia mengatakan invite. Bahasa Melayu mengatakan jemput kan. So ada banyak perbezaan dalam bahasa. Tetapi bahasa Indonesia lebih tepat. So kita kan ikut bahasa Indonesia. Tapi kita juga mesti mengerti sesuatu. Dalam translation kita mesti always check with the Greek words. Kerana Yunani kan adalah lebih accurate masa itu. Dan mereka translate ke English. Banyak translation datang daripada English. So kita juga mesti jaga supaya kita tidak dapat makna yang salah. Ada seorang pastor tahu, dia bukan pastor, seorang minister. Dia buat sesuatu yang salah. He's having affair with another girl. Ada banyak affair kan. Tapi dia diam-diam, semua orang tidak tahu kan. Satu hari dia apa itu, orang proof lah, ada proof kan, ada bukti dia buat salah. So semasa mereka mengatakan kepadanya, mengapa kamu buat salah begitu, dia cakap Roma 8 ayat 1 tahu, there's no condemnation in Christ Jesus. Tidak ada apa hukuman dalam Yesus Kristus. Tetapi ayat tidak berhenti sana. Yang mengatakan bahawa kita tidak berjalan mengikuti daging, tetapi mengikuti roh. Kita mesti mengetahui sesuatu. Kita ada alam roh dan alam duniawi, the natural world. Dan kita juga dalam tubuh kita ada tubuh, kita ada juga roh. Semasa kita
menerima Yesus Kristus dalam hati kita, kita menerima satu roh, born again experience. Roh, kita sendiri punya roh kan, jadi baik, jadi hidup. Dan Roh Kudus menyertai kita. So kita mesti mengetahui sesuatu, kita bukan hanya manusia daging saja kan, kita juga ada roh. Sebenarnya yang benar, yang lebih benar daripada daging kita, the flesh, adalah roh kita. That is the most important thing. Dan kita mesti mengetahui bahawa Bapa di syurga adalah roh. God is spirit. So, siapa yang menyembahnya, mesti menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Whoever worships God must worship God in spirit and in truth. Siapa mengatakannya? Itu perkataan daripada siapa? Yesus. Kepada siapa? Kepada wanita di Samaria di buku Yohanes 4. So, siapa yang menyembah Yesus, menyembah Bapa di surga, mesti menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Itu luar biasa. Mengapa Yesus mengatakan roh dan kebenaran sebelum mereka dibaptis dengan Roh Kudus? Tapi Yesus mengatakan akan terjadi satu jam, the hour is coming and now is. Sesuatu masa akan tertiba dan sekarang juga. Semua true worshippers, penyembah-penyembah benar ya, akan menyembah Bapa di surga dengan apa? Dengan roh dan kebenaran. So Yesus was prophesying. Dia was calling into being. Dia mengatakan dengan cara profetik, ada masa yang akan datang dan sekarang juga akan terjadi. Semua orang yang true worshippers, menyembah yang benar, akan menyembah Bapa di surga dengan roh dan kebenaran. So kita mesti mengetahui, kita mesti jalan dengan roh. So semasa kita berjalan dengan roh, kita tidak akan tersekat dengan dosa. Because Roh Kudus dan dosa tidak bergabung. Don't shake hands together. Amen. Mereka berbeza. Roh Kudus berbeza daripada, tidak ada apapun, nothing to do with sin. Roh Kudus tidak ada kaitan dengan dosa. Tidak apa kaitan. So kita mesti mengetahui sesuatu. Siapakah kita bergabung tangan? Dengan Roh Kudus atau dengan dosa? So it's a choice that we have to make. Just because oleh kerana kamu percaya Yesus, kita tidak akan berdosa, itu bukan betul kan? Masa kita percaya Yesus, kita mesti membuat keputusan untuk tidak berdosa. The choice is given to you whether you want to sin or you don't want to sin. Ada satu keputusan yang diberi kepada kita untuk berdosa atau tidak berdosa. Berjalan dengan Roh Kudus. A choice is given. Dan kita mesti buat keputusan yang baik. Bolehkah kita buat keputusan yang tidak baik? Okay, I didn't put this in my notes, okay? But because I talk about this, I mesti cakap mengenainya. Ibrani 10. Sorry, Tima. You all got Bible kan? Sekarang Bible very easy. Bible dalam handphone pun boleh dapat. So, ambil Bible kamu. Ibrani 10 ayat 26. Sebab jika kita sengaja berbuat dosa, sesudah memperoleh pengetahuan tentang kebenaran. If we sin willfully after we have the knowledge of the truth, right? Kita mengatakan of the truth, there no longer remains a sacrifice of sin. Yang mengatakan sesudah memperoleh pengetahuan tentang kebenaran, maka tidak ada lagi korban untuk menghapus dosa itu. Maknanya kita mesti membuat satu keputusan. Kalau kita mau choose, kita mau ikut dosa dan tidak mau ikut firman Tuhan, kita sendiri, semua orang tidak tahu. Kamu datang ke gereja, tapi hati kamu mau buat hal-hal yang tidak baik.
suka pornografi ke, suka itulah, kamu suka itu semua. Itu kegelapan. Itu dalam kerajaan gelap. Kamu ikut kerajaan gelap. Kamu tidak boleh satu kaki kerajaan gelap, satu kaki kerajaan Tuhan. Tidak boleh begitu. Dua kaki dengan Yesus Kristus. Dua kaki dengan kerajaan gelap. Amen. Kuasa gelap. Kita mesti membuat satu keputusan. Kita mengatakan, kalau kita tahu sebenarnya apa yang benar dan betul, dan sudah menerima Yesus dalam hati kita, kita menolak Yesus. Itu satu keputusan yang kita sendiri buat. So kita mesti jaga-jaga. Dan yang mengatakan, itu kan susah. Ya, saya itu buat mistakes. Macam mana Tuhan tidak menerima saya. I'm not talking about normal mistake kan. Saya mengatakan mengenai satu keputusan yang kita buat. A decision that you make. Untuk mengikuti cara-cara yang gelap. Anda mengatakan kepada saya, mana ada begitu orang yang Kristen? Ada. Pastor tahu. Amen. Ada orang yang just pleasing other people, tapi hati mereka jauh daripada Tuhan. Ada. So, kita mesti jaga, jangan main-main dengan Tuhan. Jangan tulus dan benar di depan Tuhan. Semua orang tidak boleh melihat hati kita. Tuhan yang melihat hati kita. God sees right into your heart. God knows when you are suffering. Tuhan tahu semasa kamu mengalami satu kesusahan dan kamu mau Tuhan menolong. Tuhan akan menolong kamu. Tapi kamu sendiri walaupun Tuhan menolong kamu sendiri mau buat yang jahat. Itu kan keputusan kamu sendiri kan. Betul tak? So, itu kan Yesus Alkitab mengatakan tidak lagi korban. There's no more sacrifice for you. Because Yesus sudah membuatnya semua. Look at verse 29. Pergi ke saya masih Ibrani 10 ayat 29. 29 mengatakan betapa lebih berat demikiannya harus dijatuhkan atas dia yang menijak anak Allah. How much worse punishment do you suppose that he will be thought worthy who has trodden? Dia menijak siapa? Yesus. Mengapa berdosa dengan hati dia mau berdosa? Buat itu keputusan yang membuat jahatnya. Why? Kamu menijak Yesus. I also want to tell you something. Kalau orang lain datang kepada anda sekalian dan mengatakan kepada anda, saya akan memberi kamu 1,000,000 ringgit. Kalau kamu tidak percaya Yesus dan percaya agama lain. 1,000,000, wow, 1 million, not 1 million, I increase some more, 10 million. Siapa di antara kita boleh membuat satu keputusan untuk menerima 10 juta? Oh, Tuhan mengerti. Itu satu berkat luar biasa. Saya boleh buat banyak hal dengan. Saya boleh beri Yesus juga. Don't sell your birthright. Esau jual apa yang sepatutnya dia punya. Untuk apa? Dengan itu, what is that? Soup, bean soup, red bean soup. Dia mau makan itu kan, dia mau makan itu. Dia tidak hormati dia punya stature, dia punya birthright. Dia tidak hormati itu. What's the word for birthright? Hak sulung. Hak sulung itu di orang Yahudi itu sesuatu yang sangat penting tau. Hak sulung itu ada banyak prophetic utterance Tuhan, aliran Tuhan akan datang kepada yang sulung itu. Tapi apa dia buat? Dia jual itu, hak sulung dia, untuk apa? Red bean soup. Sekarang ini ada orang jual hak sulung kita, our right menijak Yesus dengan kaki kita. Untuk apa? Untuk $10 million. Is that the worth of your faith? You mean to say, kamu mengatakan,
Tuhan Bapa di surga kita sangat miskin? Adakah Bapa kita miskin? Di surga kan jalan-jalannya ada dibuat dengan emas tau. Why are you poor? Mengatakan, mengapa saya miskin? Kita miskin kerana kita tidak percaya. Kalau kita percaya, kita anak raja. You are the prince. You are the heirs and joint heirs with God. Kalau kita percaya betul-betul itu begitu, pikiran kita akan terbuka. Kita lihat dengan mata penglihatan kita akan berbuka. Wahyu dari Tuhan datang kepada kita. Poverty is not mine. Kemiskinan bukan saya punya. You cakap, Christina, you cakap banyak. You tidak tahu kesusahan saya. Saya tahu. Kerana masa saya lahir, saya berhidup bukan keluarga yang sangat kaya, sederhana. Saya punya bapa kan, semasa saya finish primary school kan, sekolah rendah, dia sudah retire. My younger sister 6 years younger kan. Dia start school, dia bapa tidak ada kerja lagi. Tapi bapa saya sangat hardworking. Dia apa-apa dalam kebun dia ambil, dia jual di pasar. Dia selalu buat kerja, apa-apa kerja dia buat. Dan the office dia panggil dia balik contract work. Kerana kita kan yang bukan bungsu, anak-anak bungsu. So sudah too late for us to get the blessing. Anak sulung semua berkat kan. So saya ada kehidupan yang susah semasa saya kecil. Tetapi semasa mata penglihatan saya buka, Tuhan, Engkaulah yang memberi upah kepada saya. Saya percaya kepada Engkau. Kalau kamu percaya kepada Tuhan dengan segenap hati kamu, kehidupan kamu akan berubah. Kita tidak akan cemburu satu sama lain. Kamu lihat kita saksi dengan Asha. Selalu cakap dengan Asha. Mengapa kita cakap ya? Kerana kita tidak ada cukup. Tuhan yang hantar dia ke Amerika. Tuhan yang bayar dia punya scholarship. Bukan kerajaan Malaysia. Kerajaan Amerika yang bayar dia punya scholarship. First degree and second degree. Bagaimana itu boleh terjadi? Kerana saya percaya Bapa di syurga adalah Bapa yang luar biasa. Amen. Kalau kamu percaya, Tuhan boleh buka jalan di mana jalan semua sudah tutup. Dia akan membuat yang terbaik untuk kamu. God is able. Kita mesti percaya satu hal. You are not from the poor family. Kita semua adalah dari Bapa di surga. We all are rich. You are meant to be rich. Kita menyanyikan, kerana kayu salibmu kami menerima satu sembuhan. Kamu juga menerima satu kekayaan. Kerana kemiskinan kita telah disalibkan. Dan kita menerima satu kekayaan daripada Yesus Kristus. They say, oh, you need prosperity gospel. I'm telling you something. Mengapa kamu memberi 10-an? Mengapa? Memberi ke 10-an kerana kamu tahu Tuhan akan menghormatinya dan akan memberi berkat. Kerana kita percaya kepada Tuhan, bukan orang. Betul. So whatever you do, whatever you have, apa-apa kamu kepunyaan kepada Tuhan. So our attitude, perangai kita mesti berubah. Semasa perangai kita berubah, keputusan kita pun akan berubah. Amen. Soal kita mengatakan ayat I told you pastor. I'll take my time. Verse 2. Roma 8 verse 2. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. Bukan roh sahaja. Actually, the word roh salah itu. Is undangan or hukuman. Is actually the law of the spirit. Bukan roh saja. Ada satu undangan. Atau ada satu, kita kena bahasa. Undang itu bahasa Indonesia, jemput kan. Undang dalam bahasa Malaysia itu, law kan, betul tak? So, undang-undang, betul. So, undangan atau undang-undang itu, undang-undang roh itu
adalah lebih tinggi daripada ada undang tahu. Dosa pun ada undang. There is a law of the spirit of the flesh, of life and death. Ada dua jenis. Baca lagi. Ada satu undangan atau undang-undang roh yang hidup kan. Ada satu lagi undang-undang atau hukum atau undangan dosa dan maut. Law of the spirit of life. Okay, bagaimanakah saya boleh buat anda sekalian bahasa Indonesia mengerti, memahami. Tahu tak? Semasa kita mengatakan faham, orang Indonesia tak suka faham. Faham itu cakap rendah ya. Talk down. Betul tak? Bahasa, I tell you one story. So there was one singer, ada seorang singer. Dia pergi ke Indonesia. Dia cakap bahasa Melayu tahu. Dia pergi ke Indonesia. Kalau kamu orang Malaysia, pergi ke Indonesia, jangan pandai-pandai cakap bahasa Melayu. Nanti orang gelak laugh at you. So ini wanita ini, dia punya nyanyian. Dia say, seronoknya. Ada semua orang bergelak. Oh, laughing their heads off. Kerana makna seronok untuk Malaysia itu lain. Makna untuk orang Indonesia itu ecstasy or something else. Mereka bergelak. So we must understand the meaning kan lain. The same thing when we read the word of God, kita mesti mengerti sesuatu. Always use an English Bible, use another Bible always and check so that you have the right translation. So kalau kamu cakap, oh Christina, saya tak suka, saya tak mau belajar bahasa Inggris orang Inggris punya. I want to say it's a universal language. So kita mesti buka pengetahuan kita. Open yourself, ya, buka dan belajar semua ya. So the law of the spirit and the law of sin and death. Sin and death selalunya is like gravity. Tahu tak gravity? Kalau saya buang sesuatu, buang ini gravity itu menjatuhkannya. Ia akan jatuh kerana ada satu undang-undang gravity. Apa-apa yang kamu taruh atas akan jatuh. Tapi law the spirit of life lain. Ia selalunya soar with wings of eagles. Kalau kamu terbang, kamu akan terbang dengan arus roh. Kamu tidak akan jatuh. So selalunya undang-undang sin and death itu, dosa dan maut itu selalu menarik kamu bawah. Always bring you down. Always condemn you. Always tell you cannot. You cannot. Tapi Yesus mengatakan you can. You can do all things through Jesus Christ who strengthens you. Kamu patut boleh buat semua dalam Yesus Kristus. Amen. The law, the spirit of life in Christ Jesus. Itu undang-undang roh yang hidup dalam Yesus Kristus. Selalunya buat kita berterbang sebagai Raja Wali. You will fly. Amen. Next one. Roma 8 ayat 3. Sebab apa yang tidak mungkin dilakukan hukum Taurat kerana tidak berdaya oleh daging telah dilakukan oleh Allah dengan jalan utus anaknya sendiri dalam daging yang serupa dengan daging yang dikuasai dosa. Kerana dosa ia telah menjatuhkan hukuman atas dosa di dalam daging. You know what? I wrote the bahasa Melayu bawah. Kerana saya rasa semasa saya baca itu Alkitab itu, sikit-sikit bingung untuk saya. Untuk saya lah, tak tahu untuk kamu. So saya mau make it easy for you. So saya tulis, for what the law could not do. Apakah sebab apa yang tidak mungkin dilakukan oleh hukum Taurat? Kerana ia tidak berdaya. Because it's weak atau lemah. Tahu tak? Yang hukum Taurat yang dibagi kepada Musa itu tidak cukup untuk menyelamatkan manusia. Ia lemah, tidak berdaya untuk menolong. Amen. Alkitab mengatakan Bapa di surga dapat melakukannya. Lakukan apa? Memberi daya, memberi satu kemenangan untuk kita. Bagaimana? Menghantar anaknya sendiri. Boleh kamu semua baca? Anak dia sendiri dalam bentuk serupa seperti daging yang berdosa. You know what?
Yesus datang seperti satu daging yang berdosa. Sebenarnya Yesus tidak ada dosa. Dia datang untuk menerima dosa manusia. Di kayu salib yang terjadi seperti like, bukan sebenarnya. Like, seperti daging yang berdosa. Kita mengatakan sebab pada akaun dosa, for the account of sin, the wages of sin is death. Gaji, upah dosa adalah satu kematian. Kita mengatakan begitu. Itu yang upah yang kita mesti bayar untuk dosa ialah mati. Oleh kerana itu, Bapa di surga menghantar Yesus. Datang seperti daging yang berdosa. Ambil dosa kita semua. Bila mengutuk atau menjatuhkan hukuman atas dosa dalam daging. That judgment. Itu ketukan itu dibuat atas dosa itu. Supaya kita semua boleh dimerdekakan. So that you can be set free. Itu sesuatu yang luar biasa. Oleh kerana itu, yang sangat penting kita tidak meninjak anak Bapa di syurga. Don't step on the sacrifice. Misbah korban di atas misbah Yesus Kristus. Jangan meninjaknya. Kita mesti menghormati. Dan you cakap dengan I, tapi kamu tahu, saya sangat lemah. Saya senang-senang jatuh. Macam mana? Minta tolong Yesus. Roh Kudus akan menolong kita. Amen. If you really want Jesus to help you, Jesus will help you. Kamu mau Roh Kudus menolong. Roh Kudus datang untuk apa? Datang untuk menolong kita. Menolong kita untuk menang dalam semua peperangan. Peperangan yang iblis bagi kita untuk jatuh. Roh Kudus menolong kita. Bagi hikmat kepada kita. Tutup jalan kuasa-kuasa jahat. Roh Kudus buat yang luar biasa. The devil cannot find you. Kerana Yesus terus dan Roh Kudus menyertai kamu. Apa yang iblis buat, orang yang jahat buat, kuasa jahat yang membuat atas kamu tidak akan sentuh kepadamu dalam nama Yesus. Kita mesti percaya begitu. Amen. Menerima. Saya punya emak dulu kan. I don't know whether I share this testimony. Masa saya kecil, emak saya duduk di Kuala Lumpur tapi kampung dulu mah ada kampung Kuala Lumpur kan. Kuala Lumpur juga ada kampung-kampung. So, saya bapa ada tanah di sana. So saya emak kan, dia mau baik dengan jiran-jiran jauh kerana all the fencing of the land. Mereka jauh, so dia mau berbaik dengan mereka kerana kita panggil pun mereka tak boleh dengar jauh. So dia buat apa? Dia buat cookies lah, buat semuanya. Cakap dengan, come let's go to the neighbor, jiran-jiran. Bagi mereka makanan, cookies ke apa-apa. So kita dua jalan-jalan. Tapi kita datang kepada satu rumah ya bagi, bukan jual tau, bagi free. Come give them blessing, talk to them. Just make friends with neighbors. Kan, itu emak saya. Semasa dia buat begitu. Then dia sudah bagi itu, dia jalan. Tiba saya pandang belakang. Pandang belakang saya lihat itu wanita buat apa tahu. Dia ambil itu tanah, kita berjalan tapak kaki kita kan. Ada tanah. Dia ambil itu tanah masuk dalam tin. Saya cakap, Mak, apa dia buat? Mas saya, biarlah. Dia mau buat itu bomo-bomo macam dia mau buat itu. Tak, biarlah. Itu tak sentuh kita. Dia sendiri akan kena. Dia mesti jaga-jaga. Mak saya cakap, biarlah. Saya, Mak, bagaimana you tahu? Alkitab mengatakan Mazmur 91, Psalm 91. Dia cakap dengan dia ajar saya. Apa-apa terjadi, kuasa jahat tidak akan sentuh kepada kita. Amen. I want you to know, Tuhan kita, Tuhan yang betul-betul tahu. Dia buat apapun tidak terjadi. Sebenarnya
keluarganya sakit, keluarganya banyak kesusahan. Dia satu hari datang kepada mak saya. I want to tell you this. Saya buat banyak hal atas kamu tahu. Mengapa ya? Saya even dia confess. Dia cakap dengan mak saya, I even did something to kill you. Dia cakap, mengapa tak ada apa yang terjadi kepada kamu? Mak saya kata dengannya, kerana saya ada bapa. Saya ada Tuhan yang luar biasa yang selalu menjaga saya. Kamu mesti jaga. Jangan buat hal-hal yang jahat. Begitu mak saya cakap dengan dia. Itulah hak kita. Betul. Don't tremble because somebody is scared. Somebody mau buat bomo. Oh, bomo itu sangat berkuasa. Saya mau mengatakan kepada kita semua, saudara-saudari, mengatakan bahwa Yesus kita sangat berkuasa. Kuasa di dalam kita juga. Kuasa di dalam mulut kita. Amen. Kita mesti berjalan dalam alam roh supaya kita tidak masuk atau jatuh ke dosa dan maut. Ruang dosa dan maut. Mari kita lihat Roma 8 ayat 4. Alright, supaya tuntutan hukum Taurat digenapi dalam kita dan tidak hidup menurut daging tetapi menurut roh. Kita semua mesti menurut roh. We don't walk in the sin. Kita tidak mau. We don't want. How many of you want to walk in? Kita semua tidak mau kan? Kita mau berjalan dengan Yesus. Kita mau berjalan dengan kebenaran. Kita mengatakan ayat 5. Sebab mereka yang hidup menurut daging memikirkan. Now this is what I want to clarify. Kerana kita guna perkataan yang sama. Fikir, memikir. So sebenarnya kita mengatakan sebab mereka yang hidup menurut daging peduli hal-hal yang lain. You're bothered. See, bahasa Inggris mengatakan apa? You set their minds. Bukan fikir. Set their minds on the things of the flesh. Peduli mengenai hal-hal daging. Don't put your mind on the things of the flesh. Jangan peduli kepada hal-hal yang tidak penting. Hal-hal Roh Kudus yang penting. Amen. Kita mengatakan mereka yang hidup menurut roh. Okay? Bukan memikir tau. Sebenarnya peduli hal-hal yang dari roh. We set our mind. Fikiran bukan hanya fikiran. Fikiran is thoughts kan. So that's why it's a bit confusing. Fikiran is thoughts, but we set our whole mind. Semuanya peduli mengenai hal-hal roh. Bukan hal-hal yang tidak penting. Kalau kamu di rumah ada mau join church, you can do one thing. You can be a pajamas Christian. Tahu tak apa pajamas Christian? Pajamas Christian itu di rumah kan, mereka don't dress up in their bed, put the music on, and then the other side got Netflix on. Listen, boring lah, I want to watch Netflix. Itu pajamas Christian. Mereka ada 2 TV tau. Satu komputer punya, boring lah, I don't want to hear. Wow, this one action movie. Kalau datang ke gereja, you wash yourself, you look clean. Di rumah, you don't bother to brush your teeth, you lie in bed and want to hear God. Kita mesti tahu bagaimana menghormati Tuhan. Cakap, tak ada orang sini. Tuhan. Hormati Tuhan. Semasa saya mau berdoa di rumah ya. Walaupun saya bangun awal-awal pagi, sangat awal. Saya selalunya gosok gigi. Pergi, cuci muka. Pergi di depan Tuhan. Bukan dengan pajamas Kristen, but saya berdoa. Karena saya beri satu hormatan kepada Tuhan yang saya berdoa. Amen. Kita mesti ada hati untuk hormati Tuhan. Alkitab mengatakan Roma 8 ayat 6. You are enjoying this ya. Kerana keinginan daging adalah maut. Right? Kerana berfikiran daging atau keinginan daging adalah maut. Tetapi keinginan, this is another word, desire. So, memang saya, pasal I have a difficulty. I don't know about you. Keinginan is the same word you use. Desires of God gives you the desires of your heart.
Keinginan juga covetousness kan. You covet somebody is also keinginan kan. Itu covet itu keingin sesuatu yang tidak baik. Itu keinginan juga. So kita mesti tahu apa sebenarnya di dalam Alkitab. Alkitab mengatakan for to be carnally minded. Atau berfikir daging. Fikir things of the flesh. So, kita fikiran itu semua hal-hal yang dosa dan yang nafsu, semuanya ambil kita bawa itu kan carnal, berfikiran daging adalah maut. Akan menjadikan kita maut. Will cause us to perish. Kalau kamu mengalami sesuatu kesusahan, fikiran kamu semuanya no hope lah. God, there's no way lah. Doctor says no hope lah. You know, that is our final. And kita dengar macam itu. Fikiran mengenai hal-hal yang nafsu dan dosa, kita akan maut. Tetapi fikiran kita berubah. Kita mengatakan, but to be spiritually minded is life and peace. Berfikir roh adalah hidup dan damai sejahtera. Kita mesti berfikir. Our mind must be open. I give you one example. Okay, this is a few years ago. Kan, I think I shared also this testimony. Semasa saya ada heart, can you imagine I had heart attack? I'm not a blood pressure patient. I'm not a diabetes patient. Saya bukan itu semua. I think I was fasting banyak. I was over fasting. So itu hari kan saya kembali dari Brunei, I think. So Air Asia plane di old airport macam itu. So I think I was very tired and I don't know what happened to me. Saya rasa seperti saya ada sangat sakit tau. Saya jantung sangat sakit. Tapi I cannot understand because I thinking, mengapa saya jantung sakit begitu? I cannot understand. Selepas itu saya anak dengan saya masa itu, dia cakap, Mom, you look like you're having a heart attack. Dia berdoa, dia berjalan dengan I. So semasa kita kembali rumah, semuanya okay. Next day, terkena sekali lagi. So saya semua cakap, you better go to hospital. Pergi hospital benar-benarnya. Saya ada satu serangan. Tapi serangan bukan serangan yang kuat lah. Ada serangan. Mereka cakap memang, because bila mereka mau buat itu jarum ya, semua darah saya clotting tau. They cannot take the blood out. All the blood was clotting. So you must understand my fasting was no water, no food. So there was not enough liquid also in the body. So semuanya ada darah itu ada clotting banyak. Mereka mesti taruh itu blood tina untuk kasih dia mengalir ya. Then di hospital 3 hari then I okay dengan cepat tau. Tapi mereka mengatakan because you know GH kan ada banyak case kan. So mereka cakap dengan yours is not very serious but not so serious. Boleh tunggu come another time macam tu. Tapi saya punya kakak punya anak tau. Dia bekerja di KPJ Ampang. So dia head of department di sana. So dia cakap dengan dia punya kawan untuk dia cardiologist. Cakap dengan dia, saya punya auntie dia dapat serangan jantung tau. Saya bagi dia punya rekod, you tengoklah macam mana keadaan. So, dia ambil rekod saya bagi kepada doktor itu. Dia nampak, your auntie very serious Ask her to come tomorrow. Do angiogram. Itu sangat serius. Apa dia main-main Apa dia buat Dia cakap dengan saya sebenarnya itu perempuan tu. So, dia panggil saya, the doctor say you are very serious, you better come tomorrow. So, besok saya pergi. So, buat angiogram tau. Tapi masa itu saya berdoa. 1 bulan tu saya berdoa. Saya percaya kepada Kalib. Saya percaya Roh Kudus atau darah Yesus yang mengalir daripada kayu salib itu benar-benarnya berkuasa. Saya percaya semasa saya buat jamanan kudus ya di depan Tuhan setiap hari saya buat tahu. Saya pegang itu roti cakap, Tuhan Yesus inilah dagingmu Tuhan. Tuhan Yesus, inilah darahmu Tuhan. Saya tidak mengertinya bagaimana. Tapi saya percaya perkataan Engkau Tuhan. Saya makan dan minum itu percaya. Tuhan Engkau akan menyelamatkan saya dan menyembuhkan saya. Semua yang kena sangkut dalam jantung saya akan dilepaskan. Wow, yang luar biasa terjadi. Bila buat itu angiogram, doktor itu mengatakan, what happened to her? Dia punya aliran yang baik.
Dia punya jantung bekerja dengan baik. Oh, it's nothing wrong. Don't ever take blood thinner. Dia cakap dengan I. You don't need to take any medication. You're okay. Dia cakap dengan I. Tapi saya punya kakak punya anak cakap dengan dia. But the record, I don't understand the record. Dia cakap. But look at her. Dia semuanya baik. Bagaimana? Kerana kita percaya kepada Yesus. Ya, itu, mengapa saya share itu? I forgot why I share that. Why I share the testimony? I pun forgot. But when we desire for God to move, Tuhan akan membuat yang terbaik untuk kita. Berfikiran. Kerana saya berfikiran, Tuhan akan menyelamatkan saya. Saya fikiran bukan saya akan mati, saya akan datang stroke, saya akan jalan begitu. Fikiran saya bukan saya akan kalah, tapi fikiran saya, segenap fikiran saya, Tuhan, kamu akan menyelamatkan saya. Fikiran itu kita tidak peduli kepada hal-hal yang bring us down. Apa perkataan itu bring us down? Menjatuhkan kita. Amen. Hal-hal yang akan menjatuhkan. Tapi kita fikirkan mengenai Yesus yang menjadikan kita pemenang. Kerana kita sebetulnya pemenang. You are a winner whether you like it or not. You believe it or not. God made you to be a winner. You are in Christ, you are a winner. But when you believe, you are a winner. Semasa kamu percaya, kamu akan menjadi seorang pemenang di depan Tuhan. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm not so used to notes, Pastor. I'm trying my best. Kita mengatakan, mereka yang hidup dalam daging, tidak mungkin, ayat yang 8 ya. Roma 8 ayat 8. Mereka yang hidup dalam daging, tidak mungkin berkenan kepada Allah. Amen. Cannot please God. Without faith juga. Kalau kita tidak ada iman dalam hati kita. Iman itu sesuatu daripada roh. Alkitab mengatakan Ibrani 11 ayat 6. Itu apa? Dengan tidak ada iman kita tidak boleh berkenan dengan Allah Bapa di surga. Amen. But he who comes to God, sesiapa yang datang di depan Yesus, mesti percaya bahawa Tuhan ada. God is, and God is a rewarder. Tuhan akan memberi satu berkat yang luar biasa. Tuhan memberi faedah yang luar biasa kepada sesiapa yang mencari wajahnya. Whoever that seek his face. Mengapakah kita cari wajah Tuhan? Why must we pray? Mengapa kita cari wajah Tuhan? Kerana kita percaya yang terbaik akan terjadi. Because we believe the best is for us. Kita percaya, oleh kerana itu kita berdoa. Kita cari wajah Tuhan kerana kita tahu Tuhan akan menyelamatkan kita. Amen. I got one more testimony, but I'm going to check the time. Oh, time's catching up. 11:30. So fast, time flies. Okay, I cannot finish my sermon. I want you to stand on your feet. Adakah anda percaya? Adakah anda percaya? Adakah anda mau berhidup dalam roh, alam roh, atau hidup sia-sia sahaja? Kita mesti berhidup dengan bermakna. Every day of your time, setiap hari sangat penting. You cannot get back your time. Amen. Kamu hidup di dunia ini, masa ini kamu bernafas. Karena Tuhan ada satu perkara yang anda mesti membuat. God has got a plan for your life. As long as you are living, semasa kamu hidup dan bernafas di depan Tuhan, yang terbaik, Tuhan boleh membuat yang terbaik. Semua orang mengatakan saya pemenang. Saya pemenang. Cakap seperti kamu percaya ya. Dengan hati. Pergi nampak sport suka nak. Chongwei main nak. Shout. Macam tu. Mengatakan saya pemenang. Saya pemenang. Iblis itu jahat. Saya tak percayanya. Saya tidak percaya hal-hal yang tidak baik. Hal-hal yang saya percaya firman Tuhan. Cakap, saya percaya
Firman Tuhan. Firman Tuhan. Saya percaya saya disembuhkan. Saya percaya saya dilepaskan. Saya dimerdekakan. Saya percaya terbaik adalah untuk saya. Saya percaya saya anak raja. Saya percaya Tuhan akan memberi yang terbaik untuk saya. In Jesus name, dalam nama Yesus. Amen. Pastor.